Ныр дыккаг мӕй Дзауы районы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы сӕ сӕрдыгон улӕфты бонтӕ рвитынц не взонг фӕлтӕры иу хай. Спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд этнографион лагерь. Абон ардӕм фӕуазӕг хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан. Уый аныхас кодта сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сын федта сӕ уавӕртӕ. Я думаю, что здесь абсолютно нормальные условия содержания для детей, но я не считаю сами условия важным. Для меня важнее та атмосфера, которая здесь есть, а эта атмосфера, безусловно, является очень дружелюбной. Вы сейчас планируете принять участие в турнире? Ну, участием в турнире это назвать сложно, но в любом случае пару раз по мячу мы ударим, это точно. Сом кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн лагеры дыккаг поток ӕмӕ та ногӕй ардӕм ӕрцӕудзӕн улӕфынмӕ ног фӕсивӕды къорд. Комитеты сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаг фӕнд кодтой ӕрмӕст дыууӕ къорды баулӕфын. Ӕртыккаг поток хъуамӕ ма уыдаид, фӕлӕ фыццаг потокмӕ президент куы ӕрбацыди, уӕд ныхас кодтам уымӕ, куыд цӕуынц кӕстӕртӕ, фӕнды сӕ, ныхас кодтам мӕ. Ахӕм тынг бирӕ фӕнды кӕстӕрты, цӕмӕй хайад райсой лагеры, мӕ нӕ бахъӕуди ӕртыккаг поток дӕр саразын. Сразу ныфс радта, кӕд афтӕ у фарста, уӕд алчидӕр дам сараздзыстӕм, цӕмӕй дам ӕртыккаг потокмӕ дӕр кӕстӕрты ракӕнӕм. Скъолайы кары сывӕллӕттӕ ӕрвылбон дӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц пайдаимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Лагеры организатортӕ развӕлгъау бацархайдтой, цӕмӕй лагерон цард уа цымыдисон. Ардӕм ӕрцӕуынц алыгъуызон ахуыргӕнӕн лекцитимӕ ӕмӕ культурон хиирхӕфсӕн мадзӕлттимӕ не хсӕнады зынгӕ архайджытӕ. Абон дӕр лагеры фӕзуат цӕттӕ кодтой концертон программӕмӕ. Цалынмӕ сывӕллӕттӕ хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕгимӕ хӕлар ныхас кӕнынц ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ дзурынц, уӕдмӕ сын хӕринаггӕнджытӕ цӕттӕ кӕнынц хӕрзад сихор. Ӕрдзы хъӕбысы сывӕллӕттӕн ис хорз аппетит ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цы рцӕттӕ кӕнынц, уымӕй ницыуал баззайы. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕринагаразджытӕн вӕййы ӕхсызгон. Абон нӕм сихормӕ ис рагу с мясом, свежий салат, сок ӕмӕ фруктытӕ. Дарддӕр ма нын вӕййы байда ноджы полдник ӕмӕ ужин. Полдникыл та сывӕллӕттӕ вӕййы байда печенье, напиток, какао ӕмӕ стӕй та вӕййы байда фруктӕ. Уый полдникыл. Стӕй та вӕййы байда ужины, значит, чахохбили гречкаимӕ, карчы дзидза гречкаимӕ. Цхуырбаты Давид нырма нӕ ацыд, фӕлӕ мысы лагерон цард ӕмӕ йе мбӕлтты, кӕцытимӕ ам схӕлар. Гӕнӕн куы уаид, уӕд ма ӕртыккаг къордимӕ дӕр ӕрлӕууин, зӕгъы уый. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ бирӕ ӕмбӕлттӕ ссардтон, ӕмбӕлттӕ навидауреди различные конкурстӕ нын уагътой, кӕцыдӕр горӕтӕй нӕм цыдысты, МВД-йӕ УБЖ нын ауагътой. Маджы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Иуыл тынгдӕр та фӕцыди турниртӕ, бирӕ веселый сорттӕ турниртӕ кӕдӕм ыстауды. Ӕртыккаг потокмӕ дӕр разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ӕмӕ активон лагерон цард, балцытӕ, конкурстӕ, лекцитӕ ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон».